Joto nai tongnai takhuk bukhuk songno chini khani hamjakmung rwo. Chwng tini challenge video kaisa nailainai. Mokolo udi bai jono waisa mokol ri khapungwi mokol no lejak khe mananai. Hinkhe ole apple moso, apple moso khlai chaya rok tongmani chainai bedi thogo. Hinkhe apple moso no chwng kata chamus bai mokolo ri khapungjak khe ma chalainai, hinkhe chabai je kwplai wngnai daiti swkang kok chamanai bo hinkhe le apple ni bwtang sujak tongo. Hinkhe o apple ni bwtang swbani kotogo bo kwlainai, boni kotogo de kwlainai, ani kotogo de kwlainai, salaigra manya. Chwng apple moso chabai paila hinkhe je kwplai wngnai bo, bono je kese wngnai, je kwplai wngnai no ni gotna o karwi ma rwnai, bahai khe ma karwnai bono kwplai no sai rwnai, hinkhe aphuru chwng nuk lai sinai kwplai ni gotna o apple ni bwtang karojak tong khe bahai khe karojaknai, hinkhe tini ni apple moso ni challenge video naithothok haino mangjago, nirok bo joto naithokjaknai no. Ang to kisa wanai tong ha, bo to swkang ni simi si thaichrem moso ni champion wngwi paikha hinkhe bono si paithothok wngjak tong ha hinkhe. Chwng tak jono waisa alama saya, mokol no yato tei khapung phano. Hinkhe chwng tak mokolo ri khapnai. Ayo. Baha kamo yada te khaina sidi. Asa tharo ta khapung. Nde. Nungya nung le. Tak, nang ma khai. Oh, le, le. Hari. Bukhuk gandar je manwi ma nalai sini mokol nukya ba. Hinkhe chwng tak apple moso mokol nukya khe kata chamus bai chawani hinwi holaimani cheng lai sini. Ready, one, two, three. Four. Bo siring go. Ba, beng, ba. Buka. Masih ya, kan, ba. Kok yo, yo, ayo, ma, yo, yo. Yo, yo, ta. Kau bang yo, ha. Yo, kau ta. Panjang na to. Ko, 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 pajak ma le. Kamu le. Bo pas pai yo, ang kisa wana sila tongo, mo le ba champion ba. Bo pai. Bo pai na. Pai ko ka. Anda kachu tongkho ba. Ha? Kani tongkho. Mokol rok wai bela mokol mokol. Tei kainwi ni bangwi cheng pai jalang kota kwplai bai ba twma rok hojanai sa salai manya tei kisa nang mana gana. Bai kene apple moso chalaimani, batailaimani, ang paila hai hi. Tabok bo ano kwplai, ang kwplai wngha bo. Tangsa bwskang khe kaisa rwchai ma khna rwnai. Hinkhe bo o apple bwtang bai bwtang hosinai, bwtang bo hosinai. Hinkhe bo ano rwcha twtwi susai ma rwnai. Khe seng ba ma seng. Le ang tei kainwi chabai maya ni bangwi tak ngar chanai ya rwya ma tei. Sadi. Tak twmai. O apple bwthaino twi de rwchapmung sa de ma rwchanai tma? Apple ni o bwthaino twi rwchapmung ma sana rwnai. Tale na ha ba, rwng de tong, rwng de tong ma seng ga sinai le. Sendi ya to, ese ba. Yang godna kisa phologodi, karwi rwnai nini kotobo apelni bwswrang, apelni bwswrang. Nathok dran de. Kese bahai kro maya to khana thok ha. Tini chwng apple moso ni challenge khlai laimani, chini bukhuk paila ha, hinkhe bo to simi simi se thaise moso rok bo first paijak, hinkhe ang chela ha, hinkhe chemani bagwi ni bono kwplai je hwnmani no ma wng ha, punishment ma la ha, nok joto nai tongnai. Lukusongni bwskangni bono apple ni bwtangno bo kanrwi ma rw ha. Hinkhe tini ni video no nirok chajagwi tongo ha, hinkhe kwbang kwbang khe share khlai bai di tei comment rok khlai bai di, like rok rw bai di tei muitok khe se chini channel no tak swkang nai tong kho ba swkang simi nai tong phano subscribe khlai ya kho, omo hai rok hinkhe muitok khe kisa subscribe khlai bai di. Hinkhe tini ni video aswk jora no uansukthung, bwskangni salo hai norok bai tei swbai tei malai lai phino.